وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ar uggwá bái hafizahullah tañr sual. Hóde uggwá gura fua dudót táite maa wá mori giyé goi. Toi bafe ar uggwá cádi goijjé. Toi ita ziín sasaín asé, ítara fisóttu biya goijjé de ibáre bóuzi dhake wá. Toi íte ítarar fúañti fúañti ibáre bóuzi dhaker, ehón dhoóñr ói giyé fua. Ibáre bóuzi en hoó. Sasaíndor fúañti íte yó bóuzi hoó. Íba ítar bóus no, íba ítar hátái maa. Toi báiyor sual óiye de, íbare bóuzi hoónor mazé ki hókum? Añárar ikká bóuzi hoó de boro báiyor bouwóre. Ehón íba báiyor bou no, íba bafor bou. Toi íbare íte maa hoi faribó, hála hoi faribó, amma hoi faribó, bou dhíla hoi faribó, honó osubida nái. Bóuzi hoónnan munaseb no, kiyá? Bóus hoó de añárar ikká boro báiyor bouwóre. Honó bóus hoilé honó gunágar óibo de no, mogor yián añárar mujtama mazé munaseb sóiyi no hotá yián. Bafor bouwóre bóuzi dhaki no fare. Toi foóila no buzé, gura accíl, honó osubida nái. Toi ehón dhoóñr óiye ítare zanai dibó. Íba tor bóus no, íba tor bafor bou. Toi íbare tui maa hoó, ar noóile hála hoi dhak, honó osubida nái. Toi cíkai dile ístala mani loibó. Yiánor mazé honó no manibar honó giya nái. Ítare cíkai do, íba tor bóus no, íba tor hátái maa. Toi íbare maa hoi fare. Maa mani no fare de. إن أمهاتكم إلا اللائي ولدنكم. Allah hoó de tuáñrar maa uba, zibáye tuáñrare biyaiyé. Ibáye ehón ítare no biyai hísabe ítar maa no, mogor maa hoi matai fare, maa mani no fare de, íbar maar doroja íbar maa hoi no fare. Bos sirif maa hoiyóre matai faribó de. والله أعلم. عليكم.